Pavan, 15 Bergamo, numero 16 Babolin, numero 17 Lot. Per il Vedelago, con il numero 1 Piovesan, con il numero 2 Fasan, con il numero 3 Pianzan, con il numero 4 Lovato, con il numero 5 Trentin, con il numero 6 Bressan, con il numero 7 Sangare,